Déad a bheith agus fáilte go dtí Páirc Aibhistín de Staic seo I Ciarraí Géirí an clufa seo faoi fiche agus san An Baile Géirí ú tú daoch chun An Clár fástó agus sé Babhta I trí tú dáirann seo tú éidir chéile an trúna seo. Trúna tá gríomhar go maith agus steidim scaití an agus fuair leis. Tá dáirann gur an Páirc mar rónaí bid rinne seachtaine agus tasúmuid leis an Baile Géirí. So gúil op siúd tá Casper Robach as na croci. Ar lína lán hól Michael Lynch, caigan síomh dó, Garrod Evans an lán hólí agus fearna neasúnaí Isaac Brosnan na caigan síomh cead. Na le hólíthe Ciarraí an trúna seo, Bertas an Gaeltacht, fear bhid cúig sna Seán O'Keane agus an na feartá lár buid éadna ó beglaich a caigan síomh sé. Pat Welsh is na himmití tá caigan síomh seach. Lár na Páirce tá a hocht Daniel Kirby as Aibhistín de Staic, agus in dhéanach le siúd tá Evan Boyle as Maile Dubh. An lína leathasach Ciarraí an trúna seo, Jack O'Sullivan is in Nadine na cai dé, Gerard White is na Mistealaí an dahat slát, agus sé Martin McGivern tá caigansaí dóiag as Bailí Galagó deo siúd. Agus in lína lánthasach, caigansaí trí déag as Aibhistín de Staic freisin sinna captín na fórne Paddy Lane. Lántasach Thomas O'Kennedy, Thomas Kennedy as O'Kennedy na rahile, agus sé Ronan Carroll as Aibhistín de Staic a caigansaí cúdéag go Ciarraí an trúna seo. Bainisteoir ó siúdanú ná Thomas O'Shea agus Maurice Horn agus Mark Fitzgerald agus Mike Frank Russell na ránaí atá leis an trúna seo. Má de le chun de chláir sa gúil op siút a Harry O'Gorman is cód a chláir, Louis Griffin a caigansaí dó, Stephen Murphy gan síomh trí agus Aaron Killeen a caigansaí cead. Sé Conor Hill chas gan síomh cúg, Diarmuid Boyle a lár buil agus Michael Kelly a caigansaí seach. Lár na Páirce tá Evan Cahill agus in dhéanach le siúd tá Sean Finnell. Na leathasaí ag chun de chláir an trúna seo, Dara Townsend a caithead de, sé Colin Breen atá an dahat slát agus duna chodhhair a caigansaí dóiag. Agus an lína lánthasach, Diarmuid McMahon a caithead sídeag, dá de Culligan captí na fórne a caithead agus Ruben Fallon a caithead cúdéag. Nis bei uair anna bhíonna go. Sin éoranna bhí an castan seo be Ciarraí gimmert in 9 guchis I géad lean seo agus tá gaí an láidir an agus dálan scéad bainisteoir atá chun de chláir ná Dermot Coughlin agus díalach leis tá Owen Curtin, TJ Carey agus Dermot Mahoney. Agus an réiteoide go na chlufa seo ná David Moran as chun de churcha. Tá chun thuirt réad a ggur túsa chud leis an chlufa seo, chlufa faoi hííon agus si Babhta trí me fásadó. Ní chuid caitisteach. Agus I pucaí glang an talann sin ag fear Ciarraíocht, ní ach an réiteoir sin agus seo chugaine Ciarraí agus ní chuid aisin sin le Pat Welsh. Búilte núna is go dtí fear sin Martin McGivern, Siar a hainse go dtí Evan Boyle, Boyle Trostan seo go dtí fear na Gaeltachta Sean O'Keane. Sean O'Keane leis an bell, búilte steach sa gáirne leige go dtí Ronan Carroll. Siar a níos go dtí fear na Gaeltachta ó beglacht agus an líor chuid ag siúd. Trastan na Páirc a sé léthe, cuairtú duine cín le passaúirt, ciicisteach sa spásan sin go dtí an lántasach sin Thomas Kennedy. Thomas Kennedy a leisteach go fáil, tugann sé níor chuid amach bachan sin.
Mach písa bagala agus cóise amach ríis go tín fear le Páirc Daniel Kirby. Chumradaí Evan Boyle lá na Páirc. Taistil go fóileach, gunne na gaoithe, stechan sin sa spás, beidir gúil sean sa scór, búilte go hard, stechan mé le cúil, tá sí sin mú stoilem agus tá fórí. Céad cic amach go chlufa mar sin, ag fearchant An Clár, Harry O'Gorman. Ceach go scuide te an nádí mar tá stirim goithe hero an tróna seo. Tíh seo go fáil go haintí, iad a geid I gofa go glóitis an éir an sin ag fearchant ag Ciarraí na Evan Boyle, búilte stecha go gotí captí na fórne, Paddy Lane, tuí ag siúdan is gotí Thomas Kennedy, well is steach seans beidir stin sinach imítí as sprúba agus seocha go amach leis na cúlaíocht an díthóid cáilte sin agam, fáte leis sin Ciarraí agus í fáte ag Paddy Lane, Ciarán Paddy Lane, machchan sin gotí Pat Welsh, trasna gotí Sean O'Queen, O'Queen got to head and dance slot, the stack between Stu Moore, Kuti Kirby, Daniel Kirby, Machacha, Henshe, Woody One Elliot, the Farlar Páirc, Evan Boyle, Noon of the Cheshire and Yearhood, Stacks of Spas, get dancing shop, medical chances to enjoy, Ronan Carroll, will take your shoot, go hard, August Kate, score, no fluffer, Agan Incha, Unchon on the shog, and Forty, Kiri, August and Pintishin Forty, again married at the hot slot, Garrett White. Daar kick hem af maar sin. Een cool boy, dat An Clár, Harry O'Gorman. En de jasuk, je mag geen challenge gaantje, mag de Lár na Páirc, Ciarraí ríiste tí an Harcín, an díor dag op siúd. Seach gan ríiste, door de one Ellie, de gunne na gaoithe cíimlet, Pat Lane. De gaoithe Pat Lane, fáte eisiige. Is stechan sin a chudin sin díorhoid, gotí Marty McGivern. En de stech door de one Ellie. Mag ríiste haintje. A chwrsan, sy'n gdi o beglir, a ffogan Jane Conchit, agus ffogan Jane ag Evan Boyle. Evan Boyle gdi Ronan Carroll. I'r asyn sio gdi Evan Boyle. Evan Boyle y tastil gyffol, y driel y sio pwyntib. Bwylyn sio gyhardi, tan y mwyd y bran wedi ceile tan Conchit er y dreslan, yn dda chwlin yn ie ceile ag Ciarraí, agus cegwl sydd y gymryd y gwylyn y gwyau, ach An Clár, ní raidil hop shelif áil in the díorthóid chorba fós. An tríú kick amach mar sin ag Harry O'Gorman. Bwyltir y tíf seo gan fád gyristige, hi goffa go hálinn san in sin ag Domhnaigh Dwyer, agus fealtín te Domhnaigh. Kick sér atán go An Clár, siar hain sin leis i gan ári sin, agus Avan Killeen. That's the list, trust in the Páirc. That's the tal and you're calling after felled into the didn't Richard, agus kicks here, Dina Clár na Páirc, Ciarraí. Agus on Richard, the rollers go shears and David Moran, Bulta Stechan just as boss, can on the web to do such a dinta go mag the cousin Toddy, Agus Shaka the Mach like Ciarraí, or when a good dinner long holy, Garrod Evans. Garrod Evans, noon haintí sin, Jeffel Garrod Evans i ríistí, Gear le macht, a sé tarní hoi cáilte, ag a feldín te did an réitúid, kicksí Ciarraí agus seach aginne iad i ríist. Le macht, Lár na Páirc, Daniel Kirby hagan íorthóid siar an sin, gotí Sean O'Queen, sé sin an nún gotí Pat Welsh is teach sa spásan is agus seach agan Ciarraí ar Jonsaí i ríist, ó beglich leis an íorthóid, bwylta siar in teige, agus Tastil loop, en nálach yn sin can ári sin is gotí Paddy Lane ag alisteach, Iegi go fól I cáilteach I puci sos ag Ronan Carroll, Machan seo, di Thomas Kennedy, dial dummies agus Iegi go fól, tugann seo wain sinni, gotí Ronan Carroll, steach sa spásach yn sin, machad ein an chúl yn sin, ag Marty McGivern, Stach písa begalir seachtáin chosint go má ag An Clár agus hir meas a góldaí tá Diarmid Mumhan. Agus seach agad amach le An Clár I ggéar a hall ógan a go duine. Domhnaigh Dwyer a sic blocáilte go hálainn in sin ag Walsh. Agus seach agan Ciarraí galir in Jonsaí I ríist. I asin seo le Jack O'Sullivan, siar gotí Ronan Carroll an ón gotí Garrett White. Nún písa begaile agus éadú beglir.
Bwyd y Sheikh yn Sineigi, agos I leis yn Sineig le Pat Welch. Gyti o beglu chyrís, dyda hol le Shane. Ylch yn cyn, dyda chan pas tras yn sin. Daniel Kirby. Dus dat is pas een job. Beetje goed chances te meer goed in Jacob. Dat chance score. Beetje de Gerard White. Wil take a stand nieuw goalie. Klaar de score. Kiri Shane met 10 second katje. Agus hier onziwan foos. Ik kon de klaar. Krimle. Wil kon de klaar. Die gimmert le koord aan laat je goedje. Harry O'Gorman. Mag klaar naar Páirc. Geen zie. Koffie halen. Je moet je dan nog goed wire. Het hashteles dan nog goed wire. Agus fanna gaeltachta ó cíine na ia, dwair tugan tsénní chuid amach an seo, go dtí Rúben fannin anflaáil dínta sinna réiste go seocha chugan an lántasach, captí na fórne, Gulligan, chalis díor dáire, dáire Gulligan, gedíon an chasin go má, tríalta mar sin héin blokáil tí réiste agus anflaáil le dínta ag imnóí chéirí agus tá an díor chuid leis an gúil báire, Casper Robach agus tugan sé an díor chuid an nún an sinna go seocha gan níos iadsan na galir Jonsi Martin McGivern. Nún le tíhfuil an Páirc. Tá sí sin cáil teach up agus dínta go man sin ag Domhnaigh láir agus Colm Breen. Tá Colm Breen sáinní. Colm Breen an tuairte dún go dtí Dara Townsend. Townsend trasna go dtí Evan Cahill. Evan Cahill a taiste leis go dtí láir na Páirce. Cuirtú dunaí teach ní réon iste héige. Mach a hain sé. Nálinn seo go dtí an lán Holy sinna Stephen Murphy. Stephen Murphy leis sin níorthid. Tuí núnaige pas láimhe. Pas láimhin sin go dtí Conor Hill. Conor Hill a gáil chun cín. Cínte a bagáil isteach. Éon dal chun cín íana héis go le Jacob. Taiste lámana go duine inis. Beidir go chance seo bhfuil fáil an sin tá dean an réiteir agus tá an ceann seo. Tí mugann stú mór agus máin siad seo bhfuil ben dá faointe Jacob. Sé captín na fórne dáda Culligan a thógus í seo. Sin an ráfaointe chuid a chláir na scór agus tá athhrá dhéana céirí hana héin is stoilm. Bé fear na gaeltachta tá gortaí, stoilm go bé. Seán O'Keane. Agus tá Seán O'Keane gortaí agus tá Seán O'Keane I gimach gon fáil hana héin agus a tíochtaisteach an áid siúd. Tá I bhid a fí hín sinna óna Flaherty as ardárta. Anna moet je nimmers go sig ik sér ag dáde Culligan. Sean an héad faointí áil go Domhnaigh láir. Grí láidir a cuitiú leis. Agus stúil na bratach íon sin. Seach gon dáide. Bwyd an láir ige agus bwyd go glóte head i dras an ige agus sin ráchúlín a Domhnaigh láir. Agus bei an dá chólín seo, well, má tá tún anna dáil agus go háirid má tá tún anna dáil a córláidir gohí mar atá an seo le nacht bhfuil dína sé difriocht. Ach tá céirich an cín le an faointe bháin. Trí chólín an Peile. Tí cumán cho Casper a ríist, Robach, réitína an ceann seo, Rúla. Bertis Domhnaigh láir a gáil na treo I grín was an sinna Colm Breen. Colm Breen an nún go dtí Donald Dwyer. Siar go dtí Michael Kelly. Agus an nún pí seile go dtí bhfuil an fáil go hain siad éinis. Agus iad a ggéir a gáil ar inionsaí bhfuil bháin eile be Dara Townsend a tán. Seach sa gúine sin, a siad éocht amach leis I gán sin agus tugann siad amach le heb. Siar pí sa bheith gáil a hain siad leis I gán sin is go dtí Donald Dwyer agus trasna na Páirc go dtí Evan Cahill. Evan Cahill a taistil. Weet je, tíiste gan stúa mór. Dúr sin íor tíiste. Istír seo beidir go chance istín seag Dara Townsend mé le cholacht an cushin. Har cíine fád é céirí sta fearra le gortaín seag, feach an Domhnaigh láir atá. Tá níor chuidir eis le chun Domhnaigh láir a gúnaí. Sínis ag Diarmid McMahon. McMahon siar hain siad inis go dtí Colm Breen. Cíimna gurad ar iste nar an chóil siad críochnaí I mó lár na Páirc rís an áte hasada. Conor Hill. Conor Hill I taiste leis. Conor Hill a gáil go fóileach. Níor chuid aige tuí nóan sin beidir go chance a chola mé le chola seo. Anna hábhail é Casper. Anna hábhail é fád ag go láire. Casper Robach an sin bhí anna hans a chóil ag
chun An Clár an hábhail dínta ag an gúlbáide agus an fear hábhail sé ba í Michael Kelly tháinig suas. Seo chugann ní fear tháinig isteach coppla núma dó chuin sinna Ónó Flaherty. Ónó Flaherty fáil na Peile leis. Taiste leis. Dréile sé an pass a thuairta ríis, tugann sé an pass leis go dtí Ronan Carroll. Isteach a spás go dtí an captín. Paddy Lane. Inis ag Gerard White. Ciarán seo go dtí Evan Boyle. Sheer piece of bug le haintse inis go dtí Pat Welch. Pat Welch. Tugann sé an líorthúid go dtí Gerard White. White a taistil. Nún a haintse leis i gán áirí sin. Agus édó beglaich leis an líorthúid. Machchan seo go dtí Gerard White. Agus í fáit inis ag Pat Welch. Pat Welch yn nálan seo go dtí Evan Boyle for sé pointed ball. I took go dtí Paddy Lane. Paddy Lane ar isteach. Chance scoring i beidir ach ní rial an sé. Machchan is a haintse dó a bháin eile seo go dtí Daniel Kirby. Trasta go dtí Pat Welch. Fear mití ar isteach. Pat Welch ar túirta nún go dtí Carroll bhfuilte go siúd ach beidir an ríir sin. Mó sí machchas an nimmert. I Jimmy as an nimmert go fóile. Chanach ábhail san éir an sin ag fear chun An Clár agus seo chugann amach le fear chun An Clár donna chud mhair. Dír a measca chud cúlaí. Ciarraí an mhair cosint agus tá ní chud go rád ag Louis Griffin agus tá kick Ciarán. Hafraí úr isteach mar nach tu go an líorthúid sá scipaí go ar Ciarraí agus chomhdí sin tá an kick Ciar seo. Stailm go sí tíiste an stúa. No, be síiste nína trívéidir dégar nó. Ní cheach amach éon stró harbe teid chaptí na fórne Paddy Lane. Níle chuid tá sin head drastan, trí nó mé déag an sa caite aine seo agus tá Ciarraí cead a cholín chun An Clár ar gá cholín. Harry O'Gorman, úd bháin eile. An hoch go má, héis gúil sé dimmert le cóilgaiche. Ten sé nún tíomh teastáin gon fáil ceach tá níorthúid sé leis le Ciarraí ríist. Beglaich á fáil inis, de dtíana sé. Éananig le pass a thuirt, tugann sé an pass a spás isteach an sin go dtí Ronan Carroll. Carroll sáinní, pass do céige mar sin héin go dtí Ónó Flaherty. Ónó Flaherty an luas faoin leid seo. An níorthúid cáilteige go bainte róga glótead fad agus níorthúid le picasús an seo ag don chud mhair. Do céige go dtí Evan Cahill cicín isteach sa spás an sin roill amach a hiarad tá dáda Culligan. Dáda Culligan sáinní tá sí picasús ag mar sin é ní léana ag bhfuil tá tugann sé amachí. Dara Townsend núna seo go dtí Colin Breen. Fágad a haslat, buinn sé ceán mór mílte hard má tá sí an ard cholíní a bhd á cholín ag Colin Breen agus go teban tá na fórne ar chó scór ar chead a cholín a tíomh. Ard cholín ag Colin Breen. Well, á cholín in áiríre, mar bhí sé bhátí mó don stúad a bhfuil sé an cáin. Agus Casper, Robert leis an gic amach. Can deas fresin bultíigi go dtí Gerard Evans an lán cholaí go níos hin sin ag Isaac Brosnan fear na neasúnaí agus seo chugann Ciarraí Gearráil ar Ionsaí. Má lár na páircaigh Daniel Kirby. Kirby a taistil níorthúid do céige go dtí Gerard Evans inis. Suas go dtí dína cearra góig. Pass do céige go dtí Ronan Carroll. Sheer go dtí Evan Boyle. Nún go dtí Thomas Kennedy nún go dtí Martin McGivern. Sin rála nún go dtí de bhfuile an Páirc. Pass do cín sin éigi gur be iad rála isteach. Seans beidir ar scór ag Evan Boyle. Búilte go siúd agus búilte go crín ag Evan cholín eile agus sin an dar cholín ag Evan Boyle an tróna seo. Ciarraí chug cholín chun An Clár chead a cholín. Búilte Harry O'Gorman, tíomh seo go fád céad a géirí bristú nuas fáilte go deas an seo agus seo Fátharta donna chud mhair bristú nuas ag Stephen Murphy
Nó dwair stach sa spás an jedi ganchen gedi dáda Culligan a líorthid cáilteigh le sí ficus os a rís cinnte dí ficus sí pocína sí ríiste ní sé an casa teamach in seo bhí Sean Finnell go dtíana sé leis gáin seo tras na Páirc hain siad go dtí Long Foley Stephen Murphy go bula siar an seo go dtí Evan Cahill i léananig Evan Cahill chun sé siar ríiste go dtí Murphy siar písa begaile go dtí lá na Páirc inis go dtí Connor Hill Páirtin seo Colin Breen bhfuil teile trí gáfín teile bhfuil te go háirdaigh tá sí an trastan sin gá cholín fáirte ag Colin Breen agus gon chéadúir sa glufa tá chun de chláir chun cín. Náid a sé go siúd, náid a cúige Ciarraí agus íach trí scór fáirte ag chun de chláir agus gá cholín chulig an gon trí cín. Casper Roebuck go Spáine chun slíine Spáine a stoile mar tá an chanseo bhfuil teach go lá na Páirc beistún ostin fáte leis in seo ríiste sé chun de chláir don na Hodwair leor líorthid feici go na Hodwair sé atá agus tá kicksír isteach giniste sí bhád amach tá sí bhfuil a lína cear a cúg méide Is an mucha gal trial captain sin dáda Culligan. Mucha gal real sí wad amach ach tá stedim gluchi chónaró. Dína sér anáda le í bhla. Tá sé harta cear a cúg méidir amach díadach. Seo chu gnne. Bhfuil tá an áda ag cechi bhfuil sí an ar bhí antá dearga chéiríonn sin bhfuil sí bhfuil sí maidide trasna amach le chun de chláir ríos de sa spás go hála neachta sí cáilte acu agus an léite go hála híann sin ag na Ciarraí go seo chuganiad ó muna go duine idir sa spás agus seo chuganne fear léon an ar na léhhainte ar ná Garrett Evans agus seo chugann Ciarraí atá líorthid cáilte go siúd chumá agus í fáilte ag Stephen Murphy an Lán Cholí eile Lán Cholí bháin go Lán Cholí eile seo Evan Cahill a taistil Evan Cahill agus a líorthid aige Daniel Kirby na dhé isteach sa spás a chun sin ceannáí is sin fáilte stihin sin bhfuilte isteach ach defa Casper í seo go héascail agus tá sí aige bhfuilte amach aige in seo go dtí beidir go nímótí seo bhaid nímót sí níim aige ó Fátharta sinna ón ó Fátharta an díorthid blocáilte mar sin éin agus seo chugann go de chláir atá fása go léir chéile donna Hodwair atá th cína fad go dtí seo réanús tá níorthid ag siúd a go tíiste go na chasantóirí ach tá sé sáiníis tu go teamachí go dtí dáda Culligan is an sáiní freisin nó na hainse bhúil se le hén tríú ceán Colin Breen ní rial an sin ceán sin Ruben Fallon nó na hains Ruben Isteach sa spás bhfuil bháin eilechan siad an ceanáí sin be dar a Townsend a táiste hananta se go tíiste beidir goil seansaí Townsend tá sé tání siar ach ní an réiteid na raon fála agus tá níomhid blocáilte bhfuil bháin eile fechan de chláir gortaí cóirléid se testalhaid agus seo chugann amach idir a dá líon le Ciarraí ó ghine go duine. Garrett White a bula a dún agus í bhfuil an Páirc inis agus Jack O'Sullivan siar inis go dtí be Thomas Kennedy tá mun sin agus sé amach go dtí Evan Boyle na fechan de chláir cear go leor nó go dtí Pat Walsh a taiste leis ní chuir aige tu go dtí Paddy Lane Paddy Ciarraí díal Domhnaigh agus ní chuir tu núna go siúd inis go dtí fearúil gá faointe fáid aige Evan Doyle i leis go dtí Paddy Lane al trial bhfuil teag Paddy Lane annach cholín ag Paddy Lane a gcuine na gaoithe agus tá na fórne ar chóscóir bhfuil bháin eile náid a sé Ciarraí náid a sé a chun de chláir agus beagán le chuis figanúméid caite sa géit le rud ágans go denúméid a dúintéin agus le áma. Ceamach bhfuil bháin eile Harry O'Gorman Stúnas fáilte go hálan í fearta dína í na hanig teiste sinna ón ó Fátharta Táil dín teirón ní bhíonn sé níorthid siar inseo
agus í Isaac Brosnan nú na hain session gotí Pat Walsh nú na hain session pí a begaile inis beglich a fáil na Peile gotí Daniel Kirby í beglich nach Jack O'Sullivan siar hain siad istí Paddy Lane agus Paddy Lane a fáil na Peile leis Paddy Lane machchad hain seo bhfuil bháin an seo gotí Garrett White nú na seo gotí Evan Boyle a taistil is rial sé seo ní rial an steach sa Spórt go glóteach in cáinse gotí Carol an Carolú bhí seans beidir a chólaige ach bhí sé sástal na faointim agus tá Ciarraí ar eis chun cín a ríist. Náid a 7, náid a 6. Ceamach chuid a bháin ile go Harry O'Gorman is cúr a chláir agus dúthach go maith. Búilt a dúna a tíomhil a go an ceanse amach a tíomh líne agus droch an na ríide kick tíomh líne tán go ned an bail. Búilt a steach sa spásan sin go glóte dus gotí Isaac Brosnan. Níl dúr í himpeall ar taistil leis agus tu go sin passan seo gotí Kirby. Daniel Kirby siar a ríiste hainse leis i gáinsin. Trasna in seo gotí Ronan Carroll for the pointy durnach se a tríal pointile búilt an ádaige ar an riad i gáinsin gus ten sí múis le an darhfuil a sin dínta ag an trúna seo ach se pointe mar a bheit seo gus fan an scóir ag 9-7 a 9-6 Dí ceamach bhuiid a bhain ile Harry O'Gorman, se bhúte go minicam mar se heidir bheith láth. Began le chun 7 núméid idir mutéine agus 9 an. An chic búilt amach go láth na Páirc, gaiad níos bistinúas, gofa go glóteigh Evan Cahill, fáil dínta Evan Cahill, tógí go sciúpaí ag Evan Cahill, acha éofa sa gáinse, tá sí preaban sí, ten sí roiada, ten sí mú agus fórí. Casper Roebuck, Betty Lane can show Hogal, playing a Gillian pass a horse, agus tá. The Kinchinigity Daniel Kirby, Dimach Lesh, Fall the Intera, Real the Buntastige, Yeho Tokila Shinshinege, Tamalinella, agus Shachobin Kerry Rollerin on Sea East. Ronan Carroll in it. Ronan Carroll, Patty Lane, the hay, Thomas Kennedy. Kennedy, Listen Bell, Bullinger Machan Johigity. Ono Flaherty, Shugity, Gerald White to noon with the one element, Daniel Kirby. Shachobin, Kerry, and you have Kunny Road, the father gave August Ciarraí on go Domhnaigh Clár, go Shachobin, Domhnaigh Clár, or a good dinner in his Shachet Sonny here in the Leahy go forward. German McMahon. Is a bill, Anna, Hushing to father, the Ciarraí. The on first Domhnaigh Clár, you heard her birthday to him, but fall into and Thompson and Domhnaigh Clár, kicks here at on, up shoot. Down and shit the Shidivert, sheer could you Evan Cahill, and Shiddish on Bill. Far more loaded, Evan Cahill, Tash the Lish, let's get in the car of Cool Maiden, Trail the Shop Points it. Oh, to get a spot again, Stinchen, Lord of Culligan, Takin to the Hodal, she called again, Shahogama, the Ciarraí, Jack O'Sullivan, not into the glow to Garrett White to Staic, and you heard called to Bantabo, the Sheffo said it, and you heard Jacobi on the Staic, chance paid in church, Jack O'Sullivan, will take O'Sullivan, go hard on the weed of with the Gale, on Conchin, had its last on Colleen, on Rachel. Yanam did a to Hosilior, on clock stop here. Agus and Fátharta the Staic, no Connor Hill on the Staic, you're not the Carter Bui for Connor Hill. We won't hold no med Fanta, oh, holy in the phone. Here you're a Gulin, Domhnaigh Clár, Sheikhuli. Gerald White, Bishop and Cacklior, Tasha Cacklior. Agus East, Kikel Mahale, Harry O'Gorman.
Bhfuil tú tíb se go fáilcí Harry O'Gorman, Gairí, Ciarraí a fasin conchain a siríis, agus seach a gynnu Flaherty. Ono Flaherty, ní chuid aige, siar hain se gotí, Paddy Lane. Gwneud effyr ar y berb, Paddy Lane gotí o beglir, nŵn yn siog gotí Daniel Kirby. Nŵn pys y begolach yn siag gans gotí Pat Walsh. Pat Walsh yr as gotí Kirby, Kirby gotí Gerard White. Gerard White y tash dylish. Gydyn siag gans siog, mach yn siog gotí o Flaherty o bola gotí Martin McGivigan. Chance beidir y sgôr aige. Bwynt go hard aige. Bwynt sy'n pol agos tag yn sy'n eich. Sy'n ymwrt agos da. O bwynt dydd hir yn sy'n eich Dara Townsend. Gwynt Chlár agos siach agos ymach le Cwnt Chlár. O gynnu go dyn yn sy'n Lon Holy. Stephen Murphy. Siar hain siar sy'n nirhoed. Stephen Murphy sy'n bel. Nŵn gyda Louis Griffin. Ymwrt an o chwntwrt a'ch ffadr bwnd yn siar hagab. Nirhoed cael tag o bwyd. Níl go ffoliach. Bwyd eisiau sioi Connor Hill. Connor Hill agos ffol dyn tyd, kick sy'r dan go Cwnt Chlár. Biannin siya himpel fec jo lenig lein pas o hwrt. Da si ta gyda Dara Townsend. Ach Dara Townsend fwy frw yn sio. Eg Ono Flaherty. Nid le siach ymach siarad siya gwa tid ni lenig lein pas o hwrt. Maar derme, op een ander chwntwrt a'ch ffadr bwnd eg An Clár daoine, tá ní chuid ag fós ar na léhéin gon fád agus inis. Tá sé takeí amach as triblóid, mar tá ní chuid hála a tíhile gon fád agus Michael Kelly taist. Michael Kelly, seas spásach an Canchin, Townsend, Shear in seo go dtí Reuben Fallon. Reuben Fallon Trust in seo go dtí Evan Cahill. Evan Cahill a taistil. Evan Cahill, ó Tráchtaire ó Evan Cahill, mar tá dúr gan na Ciarraí hir an sin agus duine go sin sé Jack O'Sullivan agus an níor chuid O'Sullivan. Bhfuil sin nún an seo ag idir go dtí Kennedy, Thomas Kennedy a taiste leis. Ní chuid ag go fóil, ní chuid baint aróin sin, sí cáil tiige. An opportínta hir an sin ag Cwnt Chlár a chun ní chuid go teach an sin agus tíb lína tán. Diarmid Peile rydyn nhw bod yn gapel yn sy'n Cwnt Chlár ach da cic tíb lína an ag na Ciarraí. Bwyl ti tras yn y Páirc yn sio agus sio chog yn y farla Páirc yn sy'n. Evan Boyle ag sy'n ish o beglich leis yn liachol i lá leis yn íorchóid. Leis yn sio gwyt i Evan Boyle. Evan Boyle. Manach gwyt i go dynnu cynt agus ta Ono Flaherty taki yr rwhwr. Bwyl ti stach yn sio egin, ffaid ti leis yn sio ag Gerard White. Gerard White gwyt ti'r sians a sgôr ag Gerard White. Bwyl ti go hard ag Gerard White a'n Canchin cwrymw agus yr ffori. Pan yn sgôr 8 pwyntiau Ciarraí, 6 pwyntiau Cwnt Chlár agus harta núméid agus 5 second fanta go hefficiú ach beidir gymach núméid brisio leis sin immert. Ní cymau Chlár na tad a cwrdd suas fós a chalwyn gymach núméid o bháin i laid. Ní hwyd sy'n Chlár na Páirc agus seach ag Cwnt Chlár i ríist agus Daniel Kirby. Daniel Kirby fáin na Peile leis, Dúr i rhyfy. Steach sa spásach yn sé gydí. Núméid o bháin Pat Lane sy'n meddwl chwlt a sians a chwl ag y bw. Sy'n sawl tig a halyn i'n gwl báre. Diach yn gwylyn y frog i hawal sé. Tan rhaid tŵr y rhag a cicar a cwg meidr tan. Núméid brisio y fes agyn. Sy'n agos gwyl núméid gylje fantasig lyth y ffos. Cicar a cwg i tan. Gwych i rei. Agos sé Martin McGiver yn y hogas yn Canchin. Gwynyn o gwychio, Martin McGiver. Ti'r chyr i ddyn y carch o cwg meidr. Blan o wedyn sblwg. Triach yn núméid caitio. Bwyl ti... na, an ord ag yn gwynyn o gwychio, wyl si an níl. Si ffór An Clár cwrdd sŵas bag yn un mal, beidir eich da cwrdd sŵas núméid o bháin y ffór So be cicio bháin le mach ag Harry O'Gorman. Beidir gymach ys Peile. Brian se ce dityn níorthóid seo. Cwyl tír a chwyd y lár a hain se'n Babhta seo. O, anna gáil sy'n ag Kirby yn sy'n. Níor ein a himpel le ceach go leor Daniel Kirby. Seach ag Ciarraí yn sy'n wyd o bháin eile.
you heard it in Shalop, or when you go to the initials, or Flatty, and owner Flatty, you heard. Staic in Ciarraí, Gutty, and Fátharta Gramo, Daniel Kirby. In Istashik Thomas Kennedy, it Ashenjoy Evan Boyle, a bull after she got him August Ed Forey, the Stoilum, good bin Hickshaw on Hickter noch Gulyasha. Tom Katzip, no the Hoch de Kiri, no the Shea a content Lord, a creamer, Gumay, Gui, Fear Lord, you get you, there's a little by the Kiri, Sudorlia. Machine, yeah, armor in Shaw, so good for Shaw for you figure. Kiri of Pinter, Content Lord, and Hay Feature, Ben with the dash, go to Dorlia. Good job. Very good chances to enjoy. Ronan Carroll will take a shoot, go hard. August Kate score, no fluffer. Again, incha, unshun on the shot. Fuck a hard. It on the meter, but I'm the way to kill it on conscience. And it's last long. And the holy in ye kill it. A Kiri, August King, which is the giver to good in the glee. Good chances to mill a hole in shock up to chance to score. But did a Garrett White will take a Sunny Cooley. A Clár on the score. A Kiri, Shane Omid. Put An Clár the Gegus, put to good glow to head it last on the Agus sin ráchúlína chun de chláid agus bei an dochlaat. Builinn se ceann mór mílte hard, má tá sí an ard cholíní a bhad ráchúlín ag Columbrí. Agus go taban tá na fórlisteach. Seans beidir ar scór ag Evan Boyle, builte go siúd agus builte go crín ag Evan cholín eile agus sin an dar cholín. Crín bhil se le trí ráfín teile, builte go hard ag tá sí an ar a trastan sin ráchúlín fórte ag College Ashkati Paddy Lane al trial will take Paddy Lane Anna Hulina Paddy Lane a good in the Guia August on the forward that's a spot good low in Conchagati Carol Ronan Carol we chance bid a hole again after a sauce in the feet him August Kiri we understand chance bid in Jack O'Sullivan will take O'Sullivan go hard on the weed around the Killer on Conchin had its last on Colleen
agus fáilte eis agus bhain réit tí le hí túsa chuile se dára le cíimne ag le ama gúil ciire chun cín le ráchúlaí náide 8 na náide 6 ach be cór láide guiche le ciirí san dára le seo. Réit tuair mó lá na páirce tá fórne banisteachta tá sé tí na meach trasna na páirce. Go go níon má ach tá sé a íon na mar sin hí be siad na go dionid í an cúpla núméid. So tá na fidhóra lá páirce fannach lééis sin díhuiideach na Staic. Chan be chláid agus Ciarraí sé Evan Boyle tá as Ciarraí agus Evan eile, Evan Cahal. Bhirt Evan lá na páirce. Réit tuair níorthaige, níor caiite Staic tús cuidir leis an dára le. Bistú nó san sin agus fáilte eis ag chun de chláir cínteach ban níorthaide focaid ar an naimhre ar i chéile in sin í pocí eis an seo pocí suasa Ciarraí agus ag Jack O'Sullivan. Jack O'Sullivan fád na Peile eis ó Martin McGivern agus dtíana sé sin níorthaid má gotí Kirby gotí Pat Walsh. Pat Walsh nó na chuann sé an cáin gotí Thomas Kennedy, Builte Kennedy, níor sí sin an builinn sin Paula agus sí eis. San níor beidir go seansa go Flaherty bella chúla chól builinn se go Hardaí agus builinn se múi. Thug sé písa de muir intíonn suasach siad fóraí. An tála chun de chláir. Nis feice muid ceach go a Harry O'Gorman na chiiceach an aina guiche. Anna chiic an aina guiche beir na ghuiíocha mar sin héin learhfuil san éir an sin ag fear Ciarraí Evan Boyle ach tá líorthaide eis mar sin héin le Michael Lynch. Agus se chuid ó beglich nó gotí Isaac Brosnan. Brosnan nó na seo gotí Kirby. Seans beidir a ráfaoin túil, builte go háir de Staic an sin ag Ronan Carroll tá sí mú ar fóraí le chuil cáin. Dára chiic amach an aina guiche mar sin ag i gúil báide. Harry O'Gorman. Núidir a tíhile chuinn sé anna chiic go dúach beidir go méach a ghuiíocha sin freisin bistún was fáilte eis an seo ag Ciarraí dínta go deasan sin ag Paddy Lane agus seo chuginnéadógan buna go duine is bhfuil seansa scór builte go háard cecha bhfuil cáin sin tá an cáin sin head it trasán agus be Kirby a bhfuil cáin sin is dóilm Daniel Kirby anna go Staic idir ruthúr agus head it trasán. Mar sin trí chólí neidir na fórne. Hamid fannach go méid an ráilí chuid stéir bád tá ceán tí cailte amach sinis. Tá Harry O'Gorman a réiteach leagan na Peile tí trí chólí neidir na fórne ten sin tíomh seo Babhta seo. Bistú nó an seo fáilte Ciarraí fáil cholimhne sin agus an níorthaide eis sin seo inis le Jack O'Sullivan. Gotí Kirby. Kirby go bula nó gotí Pat Walsh. Pat Walsh is in níorthaide ag fáil dínta ach tá riil na buntaiste mar sin héin. Paddy Lane tá níorthaid Paddy Lane ach tá an réitead arán ar aon buntaiste an. So tá ciic ag Ciarraí. Agus tá an chail chuir bád cinn seo tá cígur sipaí siar a hain siad gotí Ronan gotí Paddy Lane. Paddy Lane amach gotí Evan Boyle. Evan Boyle bol ceán mór mílte háda Staic a méle chúla de gairíiste hin sin ach tá sí imi go láha Thomas Kennedy maybe antim sí an láha imidir Ciarraí agus a mú ar fóraí. Martin McGivern í an. Se chugaí Harry ríist. Harry O'Gorman. Alla the tíhile go fáil, fáilte go glóite hir an siad ag Sean Finnell agus seo chugaí inis don de chláir a líonsaí. An díorthaidin seo ag Domhnaigh Dwyer, tá sí bainte go Domhnaigh Dwyer gus fáilte eis sin Ciarraí ríist tá na tilthail se lásta in seo a Páirc. Craobh Aibhistín Staic agus hála tíhile go fáil cinis tá an díorthaid ón ó Flaherty.
Ashin seo gotí ó flahartí ríist builte síos pí begaile. Léon trastan seo gotí Evan Boyle a goilisteach gon sé pas begasteach sa spásan sin gadíonn sé sé ceann seo Boyle á fáil leis I ríist sé tití tugann sé níorthóta sí neamhlacailte agus an cúlbáide I tíocht amach sé ceann sin tugann sé pas amach agus seo chugann Connaigh Láir David Townsend. Cuirtú duine cínteach tá Ciarraí ar cían na slug go suas imiróí tá níorthid mar sin héna gúnaí Connaigh Láir sin na dína bheala go léir chéile goite gotí Lár na Páircinis an pasta chió dá fáil dínta in sin Canar Hill go léirthid agus seo chugann Diarmuid McBahan. Diarmuid McBahan agus ní haine se le Ciarraí viidir rá go raibh nach tógiún léirthid is náid ceartach tá práiseach dínta go ceann sin. Seán Finnan le gáil na tró a dtíon leis íáil nead leis gáil tíiste tá sé tíiste tá sí léamh locailte agus cearcha cúg. Ó, déann an muir na ha. Déann an muir gnecha sí mú agus marí me siap go cearcha cúg I bhíanach ní ha. Chéad hiiciach gon dáile ag Casper Rópach. Aisteach go leor nílach ceann amháin gan na tilhéil se lásta. Níorthid builte go scipaíoga gotí Gerard Evans. Evans yn nŵn, John Michael Lynch, dwi be Isaac Brosnan. Ciarraí gáil yn y godynau, hol ar y thîm wylig yn fforcyn ys. Cicistach sa sponsyn siog gydyn fer contortach Paddy Lane. Paddy Lane ar ôl tishti, siancha sgorig Paddy Lane. Bwylte go hardag Paddy Lane. Bwylte go crínig Paddy Lane. Ati yn y ffornia, agos sgorig I siwd, agos ta siar y chwli yn glân, edrych yn y ffornia. Ciarraí ar de, Connaigh Láir, sé, agus sé núméid caite sa dáile. Tá mós ó sé, ma'n ystú Ciarraí, sásta go ma'n sé níos an sin. Láhan na húilin, tíce mar sin, anna tíce mar go in na gihí, go hí le bheith férailteach, tá ní chuidir eisi ríis le Ciarraí, agus bwylte sa spása stechan seoinis, tí cinné dúil fel dínta. Níl de réitúir, agus tá sí ag Paddy Lane I ríist. Sgúrann Paddy Lane a chymnín sé amachaí. Tá beagal isteach sa spásach tá míntíad Connaigh Láir hir agus Evan Cahill. Tá láidir Evan ó tá solo go te múid agus seo chugann isteach a lábha. Tá bhfuil seo chu sin féil agus seo chugann Ciarraí a linnean sí ríist. Cicín bheag isteach sa spás sin anna John go deo isteach go tí Marty McGivigan, builtigh Marty McGivigan agus í heirí trastan fól chólín go bharna idir na fórnin is. Diaring ar seansa an níorthóid sin a bhuairt leis agus beidir cúil ar réalach. Bhí sé sástal in na chólín. Bhí ó Gorman, céimid dúir lúid tema. Cíce machchan sin bistún os fáitir eisic Evan Cahill. Fáil dínta Evan Cahill. Cíc sir agus í fáitir eisic Diarmuid McBahan agus sin na gimach leis sin nuair an sin níorthóid a anol lús go deofaí ach tá sé sáin dhéanais tá níorthóid a cíúm ar a tíhfuil fáitir eisic sin tugann sin cur cá, cur gear agus imíonn sé an níorthóid siar go dtí donna chodmhair cún go más a dáile go dtí seo. Níorthóid ar eisic is le Evan Cahill a ríist tá mór Lár Páirc. Tugann sé an pas an ún an seo go dtí Conor Hill. Conor Hill a taiste leis go fóliach. Seán Finnan leis an níorthóid. Seán Finnan Mal yn ŵn agos yn ôl yn iechyd togi nhw'n ei gyda Diarmuid McMahon. McMahon ag al tîstyn sy'n, wyt ti'n ffal dyn te, da dyn y reitod. Iechyd togi gysgu beth eich hol, a sy'n blocol teach dyn y reitod ag affer gael agos I hogiad. Es yn oed i dan nhw'n ffal. Agos Diarmuid McMahon yn y tal. So ta siansig Connaigh Láir yn lled chwlyn gan dar le o lo pein. Agus ag be captain na fórne da ar gollagan na hogus I. Agus tá mark ar ag an réitúr. Sí díach tíiste sa stúa beg. Mar teir chéir féidir déag amach an gól. Da ar gollagan réitína an ceann seo bhla. Bwylte go críneige yn chéad scór gan dar le, so an bhar na laidín is go dtí chead a chóirín. Náid I híineag I náid a náid I seacht. Casper Rópach. I'n ein different, pwy gael I cymach.
Se fannach go méid díine ritteró nún san áil go láid. Se gal fada leis gan seo. Anna chic bwylte fysnegin. Ní hwyt chi reisyn seo e cwnd eich lawr. Ruben Fallon. Fallon y ffôn y Peile reis. Bwylte siarn seo gyda Domhnaigh Mumhan. Ngos er rhwyr ala. Tas e castle, tas e gyffod. Han ní hwyt chi y nŵn yn cynegu inis. Agus seo cwnd eich lawr ag alunion si wedi wan ila. Agus Conor Hill. Ciarán's Conor Hill gyda Colin Breen y ffwr áfinte. Go áfinte má gyda lant me sgeida. Sgeid dáid a Colligan. Hindi hwydi ffocus os. Ní Aibhistín sé amach o. Mar tá Bertas Ciarraí yn sin. Agus seo gyda mach le Ciarraí ríist. Nún seo hen siad gyda Evan Boyle. Tá twalsin is. Tá twalsin tastal is. Sé ní hwyd gyda Evan. Mw bwyn si ffach ond eich lawr. Stach ar y bws, ach da sé cael o'r, da sé ffotys dyn sio, ag Paddy Lane. Paddy Lane ag al tys dyn sio, ta ni hwyl ffocin ni ag i ffotys ar sians eich ôl i Paddy Lane. Ag o hard, hynny dyn aslan, ag ystá. Bwyn tyle ffotys ar ag Paddy Lane, fi sians ar chŵl, og sé ffwyntio. Ys Domhnaigh Mumhan wyl i dir hwyd sy glygan ach da sé cael o'r. Ag sfach Ciarraí yn sin, Evan Boyle i ffyr ôl. Cael o'r, ys ta. Sgymach wedi wan ila. Áfyn tieg yna i siacht. Sgymach go lor na Páirc sin. Ingrim agus i fátin sin. Eg Dara Townsend. An Mark Toki ag Dara Townsend. Agus i Toki, Sir Toki. Kick Mark Toki di Michael Kelly. Michael Kelly, tastal leis. Mwyd enig elain pas y hwrs. Dara Townsend yn is. Sgwr yn siach. Tas er eisiau rhys. Dara Townsend. Shen pass. Ciarán sin gyda Aaron Gilleen. Nŵn gyda Louis Griffin. Louis y tastal leis. Tas efo'r tirist agos an o lwys fi o wyt chen i'r hwydir eich ach ni on. Gydyn sy'n sy'n gan sio. Si stach sy'n spons yn sio. Jo an y ffasg gyda o stach beg yn edrych o cwl bod e. Rwy'n Casper go man sy'n tamerolet. Pan yn siamach agos yn i'r hwydir agos tygu gyda padbolch. Sio chogyn Ciarraí gael yr union sy'n is. I'r hwydir sio. Jack Sullivan. Jack Sullivan o bwl. She called it Bucky Sos Martian Hayne, Garrett White. Garrett White, because we're on the Buntasted, 3 off into Garrett White. Nieni le Shiol. She moved, took him with the ash. Took him with the ash to go on Chickseer story. So good to the Garrett White, didn't follow him. Chickseer took you to skip you. I can see. In a Shigan Lawn Holy, Garrett Evans. Passo Garrett Evans goes past Gloto, Garrett Evans to Stakati, Thomas Kennedy. Thomas Altish, Shantic, Thomas Kennedy, Melachol, Shantic Hall, Cole! Some cool, Fat Ekiri, Achni, the Rachel, Sauce, the Horrible Stoilum. Need Stoilum, which has this, Garnog V. August Car Coulchin, the Cal. Town Coulchin, the Cal. Near Hoyland and Cool. Wel, fi fara ffwrdd is this garnog, sy'n Martin McGivern. So fan o'n sgôr, 2 yna i siach, Ciarraí yn tîn. Agos ta, yn reit ar y rog, wyl ffald i'n dweud ar hwnna chlórin, is yw'r siach o gynnytson yn gael yr diansi. Conor Hill. Conor Hill. Di'r hwt o'ch i wain sy'n yn Domhnaigh, gyda'n Lawn Holy, Stephen Murphy. Siach o gyn Hill i'r eist. Pas o'ch i Hill. T-shirt on Fátharta gyda Evan Cahill. Evan Cahill, tastil. Michael Kelly i ffôn y Peile. Asher Eastin is gyda Domhnaigh Mumhan. Mach bys y bygol yn is gyda Ruben Fallon. Ruben Fallon leis yn bel. Dash gyda Domhnaigh Mumhan. Di'r al tistin, ni ti'r eisga sy'n i yna. Ruben Fallon. Gymach leis mar sy'n hyn. Sy'n gyda Evan Cahill. Evan Cahill got y tistig yn y cosyntori. Far an loeder yn i'r hwyd egach. Da sy'n sani gyda un sy'n leis y gansio. Ta an o bod hir dint yn ein y gwl i agos ta yn brisir pwci sosig Evan Boyle. Evan Boyle yn i'r hwyd bwynt y sos yn ysg gyda an y ffas gyda Garrett White. Garrett White. Edyn ni'r carror cwg meddwl. Garrett White yn gael ystach. Pasta chi Garrett White yn sy'n.
Peile, builte go hard, cechi bhfuil cansin, tá sí mú fóríl. Well, ní chun An Clár, sí bag deas an sinna cupach. Ní hála tada, ní hánig tadas, so fannan an scór. 2-7, Ciarraí an cín, agus muid beagnach cearúide isteach sa dára le an seo. Well, Peile hús a clufa seo mar rún Ciarraí clufa seo, be sé a stis a clufa canis chugi mú, agus tá siad a cíimriú arhuína. Líorhuid builte amach, hallan tí bhfuil go fáid, tá sin gníim agus leacháilte mar sin hénig mar chun An Clár, tá sé tíocht amach, fáiltíon te agus leanan séir, agus seo chugann chun An Clár in seachtan pas go timú, agus go timú go donna agus í pucí suas ar an sin ag na cúlaithe, agus í pucí suas ag Michael Lynch agus seo chugann amach iad, Ciarraí, agus Evan Boyle. Leis sin seo chugann sin í húinas go dtí ó beglaich, leis sin na galchan cín. Moet Ciarraí faran seo cuatú na Peile, sí fáilte leis ag Páirc. Páirc a bula nún go dtí Jack O'Sullivan. O'Sullivan go dtí Daniel Kirby. Daniel Kirby trasnú go dtí Peile. Ní chuirte tí ó Peile, ach mar sin héin, Aibhíonn sé amach ceach go leor. Ó beglaich leis an líorhuid, builte beglaich isteach an seo go dtí Páirc. Tí ó Páirc seach tá sé go fóil fáilte leis ige, leis a Ciarraí go dtí ó beglaich. Ó beglaich ó bula nuan go dtí Peile. Fáin Paddy Lane leisí. Paddy Lane a taistil. Fáilte an sin ag Daniel Kirby, cháil sé ach fa sé leisí. Ní bhfuil le Ciarraí go fóil agus Thomas Kennedy. Ciarán is go dtí Ronan Carroll. Tá dtíon siad a sí gáin seo, tá sí ag Evan Boyle. Tá mór míteach sos an éir ó Jack O'Sullivan. Tá sí gníim iste ag cóil agus léite go fóil ag Evan Boyle. Ní acu inine saitná leite de díorthóid sin Evan Boyle a fuirí. Steach san neangach agus is dóilim go bin sin. Agus tá Jack O'Sullivan ag gimach gon fáirt. Agus tá Jack Kelly tací isteach sin Jack Joy. Jack O'Sullivan i mí gon fáirt. Agus Jack Joy tací isteach. Ní chuid biste nuas sin agus seo chugann chun An Clár, hína 2 ag an 9 seachta le táinna seo. Dara Townsend leis an bell. Írí an tíocht amach. Ciarán seo go dtí Michael Kelly. Michael Kelly siar go dtí Evan Cahill. Núna a tí bhfuil hain sin tá an díorthóid sin cáilte acu agus opportínta go Fáthartaí óna Fáthartaí ar an sin agus seo chugann Ciarraí ríisteach tá sin goite sna ceacha fríoch agus an díorthóid eiste chun An Clár Diarmaid McMahon. Kick Sear, Tolkien, Stephen Murphy. Seo chugann ina siad Diarmaid McMahon i ríist. Siar a hainse go dtí Evan Cahill. Evan Cahill ó bula siar agus taiste leis sin seo san níorthóid aige tá Michael Kelly. Bhí sé níorthóid ar eis níomhaí tá sí ag Dara Townsend. Townsend a díal dumí tá sé a tála tá níorthóid chuineanada i dtí a réite nach bhfuil an fáiltín aige. Tá sí Diarmaid McMahon inis bainte go glóide. Ag Jack Joy agus tá Jack Joy ar a tála Kick Sear ag Joy agus well Penny Rua at Jack Joy. Substitution number 13, number 17 down track. Someone revisit. Number 7 Páirc. Páirc sé mí gon fáirt agus tací isteach an seo inis, tá bhfuil a seachtaigh Dara Staic. Dara Staic tací isteach agus seo chugann Ciarraí bhfuil bhaine. Na fear fuair a cúl, Evan Boyle. Pas glóite isteach go dtí Thomas Kennedy. Thomas Kennedy ar le Kirkall, builte Thomas Kennedy, tá sí builte sí casta agus mú fórí agus ní bhain go tí go teach had an angacht dat hier gon goal ach dat sí go teach ar a barce fádach tuair an réitúir nimmer te leis mar bhí fáiltínta ag Thomas Kennedy. So tá Kick Sear ag Thomas Kennedy agus seansaige an bhar na bhéadú. Tá seans tá sí sin chuid restan aige agus sin hína tríide inis sin achas gúil ní gúlaí ag in na fórne.
Ina tíide gan na náide seacht. Ní gúlín lána na fórne. Tá na tilhéil sé fad lastanis agus tá arhuiile íana tá díirmanach benig imach gon Páirc. Tá me díanaínta so sin. Agus tá Simon Gulligan takeísteach an áitsúd. Tá me díana an beidir gúil sé beg an gortaí, tína díirmanach behan. So leanna mu nimmert agus Harry O'Gorman. Bhailteigh Harry na tíre le an Páircinis. Má tí éis chun den chláir hálan sin. Táiste le hop. An ruúir fádan seo. Ó Corcushe, Michael Kelly agus bhfuil carta dóhain seo. Staic go bhfuil. Bhfuil le réiteúir a dtíanana tá a faoi sin, bhfuil beidir le bheith ferraltinis go bechi níor néontar sa díana bhfuil se chineach an na cosa in na hebhir i chéile. Agus tá cúlbáide Harry O'Gorman sa grídís le hín cáin seo hógeal. Tá sin seo tíbú gon stú mór. Agus go bhí leis cháfinte leis se. Ní bheith sé éasca mar tá sé gunne gaí an láidir fad. Bhí bhain denú méid fanta sa glufa. Ní méid go léanú mar sin. Harry O'Gorman, tú mí cic amach tó cíige. Cic sír tí mú gon stúanis. Ní buile bis le nach mé an fad aige. Le crunne saige, an fad aige. Ach ní le crunne saige a sí mú agus fórí. Agus tá Ciarraí cíimliú arhuile i dhéana. Agus tá sé a cíimliú beidir John Curtin huirtaisteach. Strapid mór fid balair. Is an cúlbáide. Casper tíocht amach ó anna fastach amach ag go dtí Michael Lynch. Agus seo chugin Michael Lynch spiális gal chun cín. Siar go dtí Evan Boyle. Go dtí ó Beglach. Tras na Páirc hain sé siúd. Díobh ag go fóil. Tá sé haintí tíocht an pastach í bhaid aige. Agus seo chugin Ciarraí gal ilionsaí bhfuil bháin eile. Sís sin go dtí Ronan Carroll ben nó Lane. Paddy Lane, bhfuilteigh Paddy Lane. Ciarraí bhfuil cáin sin. Ada drast an cúlín eile Paddy Lane. Anna cúlín ag Paddy Lane. Agus inis an gána sin méidí tiile go dtí te cúlí. Arhuagin. Ronan Carroll ag imach go Páirc. John Curtin sa máile dómh go dtíochtaiste. John Curtin sa máile dómh. Harry O'Gorman bhfuil bháin eile cí ceamach. Tíobh se an Páirc hain se leis gáin sin. An gáil san néar ag Evan Boyle. An nach chlufa mí bhharsa. Bhfuilte go háirdisteach a méal chúlaigh can an nach chuntarteach a fad ach anna obbardínta hir an sin ag Louis Griffin agus seo chugin amach le chun den chláir. Dí chuir deach siúd, chuna go dunis Dara Townsend, dí chuir titíhaid go leor sin pálí an trúna seo, tá ní chuir go fóil a fáildínta ar an réite agus an ní chuir do chiile séige. Cuirtú duine le pass a thuirt, do an sin pass an sin go dtí Reuben Fallon, trasna go dtí Evan Cahill. Evan Cahill a taiste leis, fear mór láidir Evan Cahill, tá ní chuir titíhaid siúd chumach, bhfuilte siar aige go dtí Reuben Fallon. Reuben Fallon, siar, ein sé leis gáin sin freisin go dtí Dara Townsend. Dara Townsend, taiste leis. Dara Townsend leis an bell, go fóil. Bhfuilte trastan seo, góisí seo mach ar a tíomhlína góisí amach bhí neamach go teanna leis gáin sin ní go teamach head in tíomhlína agus kick tíomhlína táán go chéirí. Tá still a hop Kirby lár na Páirce. Dí chuir tuí núna sirí go dtí ferratá díadach é se achtarsteach hop. Na Dara Staic. Bhfuilte siar sa gúnin seonis agus í fáite ag Kennedy, Thomas Kennedy.
Tríal sé puinte, builte go háda ga, builte go glóte gan nach cholí na fáda tumas cinnéide agus inis. Dan bharna méadú go léir chéile. É chuúní dé go dtí na fórne agus is dóigh go tríal chéirí coppla duile bhúir de steichanis le taithúr tóp. An dhéana dat nach mé sé sa gluficeanna sinis. Is se glufiseáinniuh mar. Na bhealach éise chun de chláir éise. Tá chuúg na go léanú mar sinna tá fácaíidir mu téana agus slán áma. Ína cúteag in náid i seacht. Puinte bháinna tá fáite chun de chláir sa dára le go tíise. Chamuid fánach dunis go bé chuthór sacraí mar tá ahrú a dhéana gearóid haite gimach go Páirc agus tíochttasteach an áid siúd tá Craobh. Craobh agus Have you gone on the kick you on in the An Clár na Páirc? Martin sin Evan Cahill agus se chugann Conor Hill. Fáiltí na Conor Hill. Mí leis agus an díorthóid aige, Conor Hill go fóile, nún sa tíomhála chuir se an díorthóid an sin inis. Dar a Townsend. Buráile cúlínáil. Scór dar a Gulligan. Abdí na fórneach tá díorthóid cáilte go uair bháin eile agus seo chugaid amach le Ciarraí óganna go duine. Dí cisteach sa spás an na feasaisteach an sin tí Jack Joy. So fear chumradís sciorra Jack Joy ghalisteach go fóileach builteach Jack Joy bhfuil éon Joy as a gáinsin níl. Níl éon Joy ag Joy as a gáinsin an gáinsin go timú agus fóraí. So, hína cúteag an náid de seacht cheanú méid idir mu téana agus lán áma. Pe an brisin mas a réiteúd beidir nú méid amháin. Cíceamach bhuiid amháin a linn sin. Bristí nuas fáilte leis sé Ciarraí ríist. Agus Craobh. Craobh, cá mór mínta chád builteisteach ag Diarmid ag Cailí ach tá an cáin sin head trasnán á chúlín ag Kyle Kirby agus Daniel Kirby ba chóda mar á chúlín agus sin hína seachtaigh in náid de seacht. Trí chúlín déag a dtí na fórne agus trína me go léifanta. Cíceamach builte ag gúlpáide. Ciarraí ansin cáin sé freisin agus ína gúla túil a caitisteach ar fád ag chun na chláir inis agus tá sean sa scórailinn seo ag an tasach Kennedy tá Thomas Kennedy hé sé cáin sin a chud fóraí. Tríú méid fanta hína seachtaigh in náid de seacht. Her ceapanne is tarseach go má nacht. Sin cúlpáile chun de chláir Harvey O'Gorman. Go leor cicilí amachta cíige. Tána linn seoid. Beidir na ruí ar i gáin sin. Bristí nuas fáilte Ciarraí bhfuil bháin eile. Cholimid se bhín sáin siad ansa. Paddy Lane, an na feas á Paddy Lane. Sean sa chóla linn seo. An na hábhail ag gúlbáireach ní sin ghaanta go fáileach. An dara cól agus í báite. Is this a gól an sin ag Jack Joy. Agus Jack Joy hís in cáin sin a bhthasa. Sin angach ach an na hábhail fad dús sin ag Harvey O'Gorman ach tá níorthóid báite sin angach. Tá Bert Gorty. Tá Bert Gorty duna cub se Colin Breen an na hiún sa dáile. Se go más géide seach í bulú slóilm na clog na chéile. Agus be Evan Boylan faralin ní me ná eiceil lei seo mar tá scosú go bé. Yep. Cá sé imar tá fuléir. Cá sé imar go Páirc chuna dí ar fád isteach up. Ní dóilm gúil. An réitear a fánach go mé chula hort na ceart. Dyna fear a fúil cúlíntaach ar fád. Fear Bert Gorty. Fuléir ag dimachtach. Tíochttasteach mar unadí fulla in seo tá Ronan Sheridan. Ronan Sheridan is tíochttasteach. Agus cíceamach le bulla ag an gúlbáide Harvey O'Gorman. Má chúl go tíochttachaid.
chuir sé hardháil te fád an sin agus beidir go trí faointeile á faointeile tíocht an seom sí pulte in seo go hard agus tá sí chuide go mú stoilm a má tá héon tá sean seige mar tá fáil dinteir agus kicksíir an ósan. Tá mu dú mé dearnach déanaach tá chun den chláir a cíimhid óna dí huirteisteach tá sé head bheith máil in seach Trá se go nóna. Tá chun de chláir leis an teán seo pulte ag léin bhil sí head dresnan á cholíine le ag léin agus fágan sin is gúil dóníte ag chun de Ciarraí agus an 97 ag chun de chláir. Tá chun de chláir a dtíanana trí árthús doilm. Tá sé tuairt éan Weaver isteach I bhí a 70 in áit Colin Breen agus tá I bhí a fiche Cilín Darcy I tíocht isteach. Níos am cenaí a cenáid. Tá sé began í málanas má tá an Tom Caite. Tá mar stin an brise agus tá Ralph Huilehin I tíocht isteach am céna. In áit bhí a cúteag Ruben Fallon. Agus tá an cúlbáile réití lein se uhil amach a ríist. Agus tá an lán cholaí a héin Stephen Murphy. Ó níl. 3 núméid an brise. Tá Aaron Killeen a héna mí go fáil. Se chugann Ciarraí ar an sí ríist agus tá sí ag Paddy Lane, seansa scóra le Paddy Lane, go gotí Joy, Machan seo, níos gotí Martin McKerrigan, agus sí Daniel Kirby, bhfuilte Kirby isteach sa spás, bhfuilte go hard ag Joy a chuán sin cuid mú. 3 núméid an brise tain. Tá núméid ó sin caiite a hana hin. Dóníte an 97. Sin 8 gúlí 10 heite na fórne. 8 gúlí 10. 9 gúlí 10, ceart an bra. Ní 8 gúlí 10. 8 gúlí 10 heite na fórne. Tá chic sin bhfuilte hallar a tíomháil gan fáil. Fatig Kirby, John Moore, bhfuilte stechan sin ag dínta go maith híar an sin ag Diarmuid Boyle. Diarmuid Boyle in neachcholaí. Seo go gine amach le chun de chláir in díor Jacob ach fáil dínta híar an sin, Conor Hill, kick séir. Agus tá méisiir go leor bun in is an sin, so ní fiú mar an tam anders bheith caite ní fantach núméid óháin gunn tí núméid agus seo go hinis chun de chláir ní fáte go scór amháin sa dá le agus le go níon sin sin I scéal héad tá fáil dínta sin Michael Kelly agus kicksíir an go chun de chláir ach ní léanaige bhfuilte trasnaige cháile sé cáin sin freisin agus cáilte go seo chun de Ciarraí ríiste in sí dar Staic a sin níorthid agus inis ag Kirby, bhfuilte Staic gotí Thomas Kennedy agus áhfuil tríal sin tríú cúláileach áhfuil an cúlbáide a bhí gámaní sin freisinach ní a chuntóirt clánta go fóil mar tá seanspéidir a cholíonn sin blocáilte bistú nuas an sin agus fáte ag chun de chláir fáte eise go bach tá anasa bheith caite kicksíir acu tíar na le héin chun fáir. Lán cholaí Stephen Murphy le sin díorthúid. Tom caite tá gortúnse hagann agus donna chótahhair gortaíthe. Donna chótahhair tá sé gortaíthe. Agus inis Ciarraí bhfuil sé tá sé cear go leor. Tá Tom caite ba cear go séiteach an réitiúd I neadó gur si amach se nó chicsíir se tá chun de an chláir, beidir go bhhacha se núméid díile. Brehan sé iofasí, tá sí fáte Ciarraí leis Ciarraí agus seo go iad le an síríos Michael Lynch. Michael Lynch a bula gotí Kirby, Daniel Kirby isteach sa spás in sin agus an níorthúid leis sin seo nuair bháin eile agus seanspéidir ag Martin McGiverin ar cholíonn a tá ceann sin chuir mú. Agus le go bin sin tá an réitiúd
Ní, ce sé dhéanaan is. Ci cear cúg méadar atá. Trí núméid dúrgaise tá cead núméid bailín is ach bhí stoppacha dhéan cear go leor. So ci cear cúg méadar atá go Ciarraí. Agus a bé Martin McGivern na hócasí. Which ná na bhar na chungú go dtí dó a fií na gó. Said Chrán Martin McGivern atá se. Búilte ige. Búilte go maithaige henid rastan agus dóilm go pinsin. Tá neadach dearnach sétí ag an réiteoid bua cuimseach go ní gúirín déag ag Ciarraí sa glufaseach fí híon agus gúil siatsan sa glufacanis chuil go mún agus stóí go mé chuir go fannach lóban sin nach ní tucínte mar tan glufasin a bhfuil éad a gúnaí. Mar sin é as Páirc Aibhistín na Staic an tróna seo Ciarraí bócach go héasca. An scórt éidir Ciarraí ráchól agus fichacúlaí chun de chláid 7 gúlaí. Weimse agus a hémas tróna má. Deasan seo, beidir go chances dún seo ag Ronan Carroll bhfuilte go siúd go hard agus tá chéad scór nó chlucha agan in seo anseanúna seo go go hardaí tá na míre breanna bhfuil chéile tá an cansin ar an Dreaslan an nachcholín in chéile ag Ciarraí agus céúte de gimmerte guine na gaí go chances dún méle chóil in seocham tá chances scór beidir ag Gerard White bhfuilte agus sansíú cholín a chláán na scór ag Ciarraí 6 nóméid. Búilte an Clár agus búilte go glóite head Dreaslan agus sin ráchólína chun de chláid agus bei an dáchlád. Búlann se ceán mór mílte hard má tá sí an ard cholíní a bhd ráchólín ag Columbrí agus go teban tá na fóilisteach. Seans beidir ar scór ag Evan Boyle, búilte go siúd agus búilte go crín ag Evan cholín eile agus sin dar a cholín. Brín bhil seile trí ráfín teile, búilte go hard ag tá sí an ar Dreaslan sin rá cholín fáilte ag Cobh Ascotí Paddy Lane a tríal búilte Paddy Lane ó anna cholín ag Paddy Lane a gcuine na gaí agus tá na fórne as spás go glóteach in canse go dtí Carroll an Carroll bhí seans beidir a cholaige ach bhí an sástal in na faointe agus tá Ciarraí. Bhí chalisteach seans beidir an Jack O'Sullivan búilte O'Sullivan go hard an na míle breanna bhfuil chéile tá an cansin ar Dreaslan cholín. When a good din initial chance score, bhfuilte go hard, cechi bhfuil cansin, tá cansin head Dreaslan agus be Kirby a bhfuil cansin. Paddy Lane ar tíiste chance score ag Paddy Lane, bhfuilte go hard ag Paddy Lane, bhfuilte go crín ag Paddy Lane, atí na fórne, cicín bheagaisteach sa spás sin anna John go deoisteach go dtí Martin McGivern, bhfuilte Martin McGivern agus í head Dreaslan cholín go bhar. Paddy Lane a go hard head Dreaslan agus tá Búinte le fáilte eisiach Paddy Lane, bhí seansar chúlach, thug sé faointe, míteach sos an éir ó Jack O'Sullivan. Ó, tá sí gní miste heig. Cól! Agus léide go chól ag Evan Boyle. Lane. Paddy Lane, búilte Paddy Lane, cechi bhfuil cansin, ar Dreaslan cholín eile ag Paddy Lane, anna cholín ag Paddy. Tríala sé búinte, búilte go hard ag búilte go glóite ag anna cholín ar bad ag Thomas Cinéide, agus inis. Ag Dermot ag Kylie ach tá an cansin head Dreaslan ráchólín ag Kyle Kirby agus Daniel Kirby bachóid an bhrá. Seansa chóla le seo anna hábhail ag gólbáireach ní sin mhaanta go fáileach an dara chól sí báite is tis a gól an sin ag Jack Joy búilte ag Lane bhfuil sí head Dreaslan ráchólín eile ag Lane agus fágann sin is gúil dó nítiad ag chun